his type, dɛn short-minded, dɛn short-sighted, dɛn nɔ gɛt a vacuum in themselves we bi se dɛn fɔ fil, lɛ dɛn tink bɛtɛ, so dat dɛn go ebul tink bɛtɛ and for the good of those we in fil se i de lid. Dis na di unfortunate side of it. Tide wi de si wan say de laf, di ɔda say de kray. Di ɔda say de kray, di ɔda say de pɛrish. Wi tink se na ɔda pipul ɛn na ɔda kɔntri Maada Bio de du to so. They are Sierra Leoneans. Dɛn nɔ dizav fɔ lɛ dɛn sɔfa di we dɛn de sɔfa under the hands of Maada Bio. If dɛn nɔ kil yu mama, dɛn nɔ kil yu brɔda, dɛn nɔ kil none of yu frɛn, dɛn nɔ kil nɔbɔdi pan yu. Bɔt tide, economic crunch, a swɛ to mi Gɔd, una no aw una fil se una de na di receiving side, una si aw una de sɔfa tide. Yet stil, una de jubilate, una de api, una fil se Gɔd mek una se una nɔ fɔ, Gɔd nɔ mek una fɔ bɛtɛ. Gɔd nɔ mek una fɔ lɛ una gɛt pis na una layf. Una disayd fɔ swɛ unasɛf se una disayd fɔ fala a blind person, a pɔsin we bi se i nɔ gɛt di value of life, i nɔ gɛt, not a respecter of law. Una disayd fɔ jubilate wit am jɔs bikɔs una fil se i bilɔng to una pati. Ivin if i crumble, yu pikin dɛn nɔ gɛt fyuchɔ, yu yon fyuchɔ, yu dɔn mortgage am ɔlrɛdi. Yu pikin dɛn tumara, a great great granpikin dɛn nɔ gɛt fyuchɔ. Yu want fɔ lɛ na dat legacy de una want lɛf fɔ una pikin dɛn great great granpikin dɛn tumara. Sierra Leonean, fellow Sierra Leoneans. Ɛn una we biliv, ɛn una we de ivin na di APC, we bi se una de sabotage di situation, we de sɔpɔt wetin Maada Bio de du. Una tink se that is okay? A kin ɔlwez de tɔk se Sierra Leone, wi gɛt tri pipul dɛn na Sierra Leone. Na dɛn gɛt fɔ mek Salone fɔl, ɔ na dɛn gɛt fɔ mek Salone bikɔm a kɔntri we bi se go rimen fɔ bi prawd. Because these are the three populous tribes in Sierra Leone. The Mende, the Timini, and the Limbas. The Limbas, the Timini, and the Mendes. These are the most populous tribes in Sierra Leone. Na dɛn gɛt di highest chiefdoms in Sierra Leone, ɛn na dɛn gɛt di highest population, geographical location na Sierra Leone. Dɛn tri tribes de ya. And if that is the case, dɛn pipul dɛn ya dɛn nɔ ebul kam to compromise. Dɛn put dɛn egos dɛn, dɛn silliness, dɛn worthlessness we nɔ put Sierra Leone fɔs. These are the people we dɛn gɛt fɔ crumble Sierra Leone. Na in de apin so. Maada Bio nɔto Mende. A ɔlwez de tɔk dis repeatedly. Ɛn pipul dɛn de blɔk dɛn sɛns. Se, a nɔ biliv se Maada Bio nɔto Mende. Maada Bio na Mende. Ivin if i nɔto Mende, bɔt wi dɔn tek am se na Mende. Maada Bio nɔto Mende. Una di pipul we bi se dɛn tri majority pipul dɛn ya, na una gɛt fɔ protɛkt Sierra Leone ɛn na una gɛt fɔ crumble Sierra Leone to zero. Bikɔs una ful of hypocrisy. Una ful of unasɛf, una fil se una go mek Sierra Leone, di foreigners dɛn we dɔn kam na Sierra Leone go ebul kam tek ova Sierra Leone ɛn una bikɔm di useless wan dɛn na Sierra Leone. Dis i gɛt fɔ apin. Di onli tin, if una nɔ rispɔnd to dis crossroad we de apin so na Sierra Leone, definitely wi nid immediate action and immediate, and it's now action. Definitely. A nɔ de se now action fɔ lɛ pɔsin tek wa, tek daga against each other. No. No. Una rebuke evil, una aksɛpt goodness. Una deny bad governance, bad leaders, una aksɛpt gud leaders. If una du so, that's the only time una gɛt fɔ redeem the souls of Sierra Leone. Ɔl di rɛst na minority groups. Maningoma na minority group. Maningoma nɔ gɛt no chiefdom na Sierra Leone. Fulama nɔ gɛt no chiefdom na Sierra Leone. Krio nɔ gɛt chiefdom na Sierra Leone. So yu si, these are all, na dɛn gɛt fɔ bi se tumara, if una nɔ tek tɛm, dɛn de miks ɔp una, una fil se this is the way fɔ go bifo. Definitely. I'm not tribalistic here, bɔt na di fakt a de pul. Lɛk a bone marrow we de krak di bon, i pul di marrow. Dis di hard tin a de du ya. If una dɛn tri pipul dɛn ya dɔn man ɔp, Lɛ una tink se Sierra Leone, lɛ a minority pɔsin lɛk di tayp ɔf Maada Bio kam distrɔy wi, we wi dɔn kriet intermarriages, interrelationships, we bi se lɛ nɔbɔdi nɔ kam put wi against each other. Lɛ una tink bɔt dat tide, di Mende, di Timini ɛn di Limbas. Una gɛt fɔ rigrɛt tumara. Sierra Leone, i de in a life support. Sierra Leone de ɔnda life support. Ɛn i dire, di situation i dire at this moment as wi de tɔk, as a de tɔk naw so. The situation is dire. And the situation needs surgical operation fɔ lɛ dɛn fiks wetin dɔn pwɛl, wetin dɔn brok. Mi pipul dɛn, a nɔ de tɔk bikɔs mi uman dɔn mek, a dɔn sɛlibret mi batde. I dɔn pripia gud fud fɔ mi. A dɔn it. Na da bɛlɛful de na in de du mi. No. That is not. It's about a country called Sierra Leone. A country that we love. A country, sorry. A country we wi so cherish. A country we a fil se, to mi, na di bɛst kɔntri fɔ ɔl ova di wɔl, na di bɛst kɔntri. Wi dɔn si tide sɔmbɔdi we dɔn wage war against Sierra Leone, we dɔn et Sierra Leone. Una dɛn tri pipul ya de sɔpɔt dis mortal man fɔ lɛ i kɔntinyu fɔ du bad, evil into Sierra Leone. Way? Una aks unasɛf. Lɛ prayd nɔ mek una put Sierra Leone to di we Sierra Leone nɔ de. Ɛn una nɔ gɛt fɔ gɛt ansa dɛn to di kwɛstyɔn. This is serious. Una tink bɛtɛ Sierra Leone. Una tink a kɔntri we bi se wi fɔ liv de togɛda as wan. Gɔd nɔ mek wi difrɛns. Gɔd mek wi in a way of in liking. And if God mek wi in our likings, i se i mek wi into tribes and nation. Nɔto fɔ divayd wi, i se fɔ lɛ wi ebul ɔndastand wisɛf. Yu si, Gɔd nɔ mek mistek. Ɛn if Gɔd nɔ mek mistek, i go put wi na da kɔntri de kɔl Sierra Leone. Wi de tek mek a mistek fɔ lɛ wi misinterpret di potential we dɛn tri pipul dɛn ya gɛt. I'm not saying they are superior than any other Sierra Leone. That's not my argument here. Ɔ nɔto dat a de tray fɔ establish here. Bɔt wetin a de tray fɔ se here, these are the people we bi se tumara, if dɛn nɔ tek responsibility, dɛn fala, dɛn luk arawnd, dɛn luk, you know what? No matter wetin bin dɔn apin yɛstade, a gɛt fɔ stand fɔ mi kɔntri. Lɛ wi nɔ alaw lɛ ɛnibɔdi we na a minority group kam put wi di majority as if we are puppets, wi nɔ gɛt sɛns. Wi nɔ gɛt nɔbɔdi we gɛt sɛns among wi. I go bi a disaster. Fellow Sierra Leoneans, Maada Bio tide wi si. Maada Bio is like a mad dog tide na Sierra Leone, like a mad dog we gɛt rabies. I wan bɛt ɛvribɔdi we fil se we stand, we i kɔnsida se i stand in we, we nɔbɔdi nɔ stand in we, fɔ lɛ i jɔs distrɔy, pɔyzin am wit in rabies, i kil am. Ɛn i dɔn de du am, i dɔn pɔyzin a lot wit in rabies. Una we bi se una no di rabies mɛdisin fɔ andul dɔg we gɛt rabies, this is the time fɔ lɛ una come into action. Those full educated ones, dɛn dɔn bikɔm demonic, dɛn dɔn bikɔm selfish. Dɛn nɔ kia bɔt una. Dɛn nɔ wan no bɔt una. So if una dɔn bikɔm se dɛn bɔn una in rags, una de day in rags, ivin fɔ bay shroud ɔ kasanke, yu nɔ go ebul, we yu day, dɛn nɔ ebul bay am. Yu prifa fɔ lɛ fala dɛn rogue politicians dɛn ya. Tumara yu ɛnd ɔp fɔ bi a wasteful pɔsin, ɛn yu pikin dɛn yu lɛf dɛn na dis wɔl ya, we dɛn go kɔntinyu fɔ sɔfa. Is that the way una wan lɛ dat apin? Is that the way una wan lɛ dat apin? Fellow Sierra Leoneans, a beg, this is the time we wi de rimaynd una. Una wan se tumara, yu wan tɔk am, a nɔ tɔk am. But today I'm saying it this night. After celebrating my birthday, as I say, not because of the happiness, the effort we mi uman dɔn du ɛvritin. Ɛvribɔdi jubilate, mi pikin dɛn jubilate. Ɛvribɔdi se, "Happy birthday, Daddy." Na da happiness de na in mek a kam sidɔm naw. No. I'm sad. A bin ivin tɛl mi uman se lɛ i nɔ sɛlibret mi birthday because I'm not happy. I se, "No, darling, a de du dis." A se, "Oke, yu nɔ go stɔp sɔmbɔdi we de du gud, lɛ i se i nɔ du am." But I'm not happy. Ivin insɛf we du am, i nɔ api. Bikɔs wi ɔl gɛt Sierra Leone we wi gɛt at heart. Wi ɔl gɛt Sierra Leone we wi want to tek wi pikin dɛn go tɛl dɛn se, ivin if na bafa a gɛt na Sierra Leone we bi se i de lik, a wan lɛ mi pikin go no se yɛs, na a kɔmɔt. Lɛ i no se, lɛ i bikɔm a prawd pɔsin se i de na wit ɔl dis, na ɔnda a kɔmɔt. Bɔt tide, if Maada Bio de bring barriers, i de bil mawntins fɔ lɛ i privɛnt fɔ lɛ dɛn kayn tin ya apin, we dɔn bɔn na kam wit wi pikin dɛn na Sierra Leone. Mi pipul, aw Sierra Leone go go fɔwad? Wɛn wi tɔk bɔt Korea, China, ɛn ɔl ɔda tins, way mek China de lɛk aw i de so tide? Na patriotism na in bring China bi so. Way mek Korea, South Korea bi so tide? Na patriotism. We dɛn migrate, dɛn kam afta di wars and all other disasters, dɛn bikɔm one in their differences. Dɛn mold themselves together in their differences. Dɛn disayd se China and South Korea should be a nation that there is no other nation like dis dɛn kɔntri ya. Dɛn tek am to at. No politician nɔ go ɛva mek wi divayd wisɛf. And they held it sacred. Bɔt wi Sierra Leoneans dɛm, we are not. Wi dɔn de si ɛgzampul, bɔt wi de filta dɛm ɔf wi maynd. Wetin dɛn du wi? Wi gɛt swɛ ɔ wi gɛt grid? Way wi so sɛlf-et? Dis ɔl we de sɔpɔt dis sityueshɔn we de apin so na Sierra Leone, wi nɔ ivin lɛk wi pikin dɛm. Wi et wi pikin dɛm. We are the haters of our children, of our generation we gɛt fɔ kam. Wi et dɛm. Wi nɔ lɛk dɛm. Wi jɔs de pritɛnd, "I love my son, I love my daughter." Wi et dɛm. Bikɔs wi de na ya in the midst we anɔda pɔsin in pikin, pɔlitiks we bi se i nɔ sɔpoz to kil am, pɔlitiks we bi se i nɔ sɔpoz to diprayv am ɔf in rayt, pɔlitiks tide de diprayv in pikin. Da pikin de na Sierra Leone bikɔs nɔto yu pikin, yu yon pikin de na ya. I de go skul fri. Dɛn de provayd fri mɛdikeshɔn fɔ am. Dɛn de du ɔl kayn tin fri fɔ am. Yu de ɛnjɔy na ya. Yu want anɔda pɔsin in pikin. Ɛn wetin yu wish fɔ anɔda pɔsin pikin, i de fɔl na yu fut, na yu yon pikin dɛn fut if yu nɔ bi kiaful. Na lɛk pis, yu de sɛn am fa, i de kam ɛnd ɔp na yu fut. My fellow citizen, this is not the time fɔ lɛ wi jok arawnd. This is a crossroads we Sierra Leone dɔn de pan. Sierra Leone need immediate action, and it must be immediate. Maada Bio is the drunken sailor as I'm talking. Maada Bio, di drunkenness dɔn go ɔl pat na in ven, na in blɔd. There is no way we dɔkta go ebul rivas am because it's in him. It's in him. Una nɔ alaw lɛ Maada Bio drɔnk una, drɔ una to dis bot we i de, i as a drunken sailor, lɛ i lid una. My Mende brothers and sisters, una no se, lɛk aw a de tɔk so, una no se Maada Bio nɔto Mende. My Mende brothers and sisters, mi ɛn una it di sem dɔst, wi gɛt di sem, wi nebul dɛn bɛr am na di sem Mende, sawt ɛn ist. Mi layf na de i de. Mi famili, mi perɛnt dɛn rimen, i de de. Ɛn a gɛt sɔntin we a de bost ɔf, de se indeed, we a kam naw, a gɛt a land, a bush, we a de prawd ɔf, se dis na mi bush. Una gi mi dadi da privilej de, da chans de, as a Sierra Leonean. Una nɔ kɔnsida as a stranger. Why? Bikɔs una nɔ bin tek am yɛstade se i bin na maygret, i maygret go de. Una nɔ bin tek am so. Una kɔnsida am se na Sierra Leonean, i gɛt di rayt lɛk aw una gɛt am. Na dat mek a lɛk di Mende pɔsin, di Mende pipul. Una nɔ alaw a sycophant like Maada Bio kam defile una genuineness, una cleanliness we una gɛt. Una alaw Maada Bio demonize una. You are not demons. Una nɔ alaw lɛ Maada Bio bil ɛnimi arawnd una. Una de na di midul. Nɔto lɛk i lɛk una. Ɛnibɔdi we lɛk yu, i nɔ de bil ɛnimi agens yu. Lɛk a dadi we gɛt in pikin, i gɛt fo pikin dɛn, ɔ i gɛt nɔmba ɔf pikin dɛn. Among dɛn pikin dɛn ya, i jɔs tek wan ɔ tu, ɛvritin. Na dɛn i sɛn skul, Sɛns skul in di sɛns, in those days, wi pipul dɛn parɛnt lɛk mi, mi dadi nɔ put ɔl skul bikɔs i bin gɛt di notion se nɔto ɔl pikin dɛn fɔ go, sɔm dɛn fɔ de wit am. Bɔt wetin a de tɔk in modern days, in modern day life,